Cov qaib no yog cov qaib uas size me me ais na, lawv muaj hnub nyoog txaus lawm tab sis mas size me me ces thaum muab cov loj coj los kov kov txaus lawm ces cov loj thiab no cov loj expire tag na, ces tshuav cov me me no yog cov uas ho loj zoo nkauj tuaj, muaj muaj hnub nyoog cov no. Tab sis mas ua li Hmoob tej laus thaum me nyuam yaus es nyob tim Nplog teb es tej yam khoom yus noj noj tsis tag es cov laus lawv hais tias muab khaws cia ob peb hnub tau lo dev twg no ces cov no yog cov qaib zoo ntawd na. Cov qaib no yus siv tsis txog, tab sis thaum yus muab cov loj coj los ua siv txaus tas no ces no uas cov loj muab coj mus khaws cia ces cov me no tab tom zoo nkauj tuaj li no. Lub caij no rau tod ces cov yuav los kov cov me no na.